你们好，欢迎你们来到中文路线上课堂，我是芬芬老师。同学们，我们终于到第九课了。第九课的题目是业余生活。业余生活 artinya adalah kehidupan di waktu luang。好，现在我们来看一下今天的对话。可儿明天放假。你有什么安排吗？我要上数学补习班和朗诵课，你呢？我要上普通话课和钢琴课。普通话课有意思吗？非常有意思，老师还叫我们唱儿歌呢。好棒啊，我也想参加。好，现在我们再来看一下今天的对话啊。可儿明天放假，你有什么安排？可儿 besok libur, kamu ada rencana apa？我要上数学补习班 saya mau les matematika 和朗诵课 dan les membaca puisi。你呢？kalau kamu？我要上普通话课和钢琴课 saya mau les bahasa Mandarin dan les piano。普通话课有意思吗？Apakah les bahasa Mandarin menarik? 非常有意思，sangat menarik. 老师还叫我们唱儿歌呢。Guru di dalam kelas juga mengajari kita tentang lagu anak-anak. 好棒啊！哇，hebat sekali！我也想参加，saya juga ingin ikut berpartisipasi。好的，我们现在看一下今天的词汇有哪些。第一就是放假，放假，artinya。Libur, 安排，安排，yang artinya rencana。第三，补习班，补习班，yang artinya les ataupun kelas kursus。钢琴，钢琴，artinya piano。书法，书法，yang artinya kaligrafi。朗诵，朗诵，yang artinya berpuisi。中文，中文，bahasa Mandarin。数学，数学，matematika。英语，英语，bahasa Inggris。好，来，现在我们一起选一选，mari kita pilih ya jawaban sesuai dengan audio yang kita dengar。请跟我读中文。请跟我读中文。OK, jadi untuk pernyataan adalah 我明天要上数学补习班，对还是错？Benar apa salah？Oke, jawabannya adalah salah ya, so, karena di audio ada bilang tentang kata Zhongwen ataupun bahasa Mandarin. Oke, hal, xiaige a, selanjutnya. Wah, ada suara piano. Kita baca pernyataannya ya. Wo mingtian yao shang gangqin busi ban. Doi hai si cuo? Benar apa salah? Oke, jawabannya adalah doi ya, benar. Xiaige a. Selanjutnya. Actions speak louder than words. Bahasa Inggris ya teman-teman. Yuk sekarang kita baca dulu pernyataannya ya. 我明天要上英语补习班。对还是错呢？Benar apa salah? 对呀，jawabannya benar. 好，现在来我们一起学拼音。我会写字。滋滋滋，啊，滋滋滋。Oke, yang Z ini cara bacanya adalah z z z. Oke, selanjutnya xiao xiao ci wei ci ci ci. Oke, jadi untuk konsonan C dibaca ci ya, ci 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 ya. Ci. 好, 下一个啊, chun chan tu si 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 si. 啊, jadi kalau konsonan S dibacanya si ya, si. Oke, jadi kita rangkum kembali ya untuk ketiga konsonan tadi. Kalau Z bacanya gimana? C, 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 S, S. Jadi C, C, S. Hao ma? Sudah oke teman-teman? Sudah bisa baca? Sekali lagi ya. C, C, S. 好的，同学们，来，我们一起听一下这首歌。鹅之歌。鹅，心向向天歌，把
袋在鸭子唱歌，好想伸出手把它抚摸，它望着我好像有话对我说，见面忽然又来一只鹅，好想着对我说真呀真快乐，拍一拍翅膀从头上飞过，原来它是癞蛤蟆想吃的天鹅。鹅鹅鹅鹅鹅鹅，去想想天鹅，白毛浮轮水，红掌拨清波。地上一只鹅，地上一只鹅，鹅飞鹅打鹅碰鹅，到底几只鹅？天上一只肥鹅，嫁给一只瘦鹅。之前老师要给你们布置作业，好看一下 PPT 啊。第一，说一说你喜欢什么课，为什么？저번에答应다음수업은나빠나그나빠야。好，第二呢，学会读声母 z c s。 OK， 요리빨리자리금발리야자라벨자건전한 z c s 나디 OK。Yang terakhir, coba kembali kembali lagu yang tadi kita sudah dengarkan， 好吗？好的，同学们，我们的课到这里结束。同学们，再见。